Сандал саас үтүө сарсыардата үүммүтүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буоллун күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо. Үтүө сарсыарданан бүгүн муус устар онус күнэ субуота эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэри биэриини көрөҕүт эһини кытары Алена Антонова уонна Михаил Сергеев. Бииргэ буолабыт. Бүгүн дьэ аан дойдуга эдьиий, балыс, убай уонна быраат күнэ бэлиэтинэр ононтон бэйэбит чугас дьоммутун бүгүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлээн биэриэххэ. Оннук. Онтон ситэри этэр буоллахха, уонна дьэ бу күн бүгүн бүтүн дойду үрдүнэн тотальный диктант күнүн бэлиэтиибит. Тотальный диктантын биһиэхэ ыытыллар буолбута бу чаратта дии. Хаһыс да сылын ыытыллар, дьэ маннаттан биллэн турар хас ханнык баҕара дойдуга хас биирдии дойдуга бу диктант ыытыллар, биллэн турар биһиэхэ Россияҕа олорбут буоларын быһыытынан биһиги судаарыстыбаннай тылбыт нуучча тылынан дьэ диктант суруйар күммүт. Бу диктант... Оны билэрин курдук быйылгы татаанна диктант киининэн Дьокуускай куорат буолла. Онон күн бүгүн биһи Дьокуускай куоракка, онуттан республикабыт бары улуустарыгар итиэннэ дойдубут үрдүнэн дьэ татаанна диктаны хуруйуохпут. Маныаха да бүгүҥҥү акцияҕа эһэ кыттаарыҥ. Онуттан күнүс 2 чаастан аһаҕас эпииргэ эһиги эмиэ дьыктааны истэстэҕит тэҥҥэ бииргэ уруйуоххутун сөп. Аха, уонна то суруйан баран бэҕэт бэрибиэркэлэргитигэр бириэмэ бэриллиэҕэ, хайаан даҕаны эмиэ бэрибиэркэлэнээриҥ. Бу маныттан биллэн турар сөпкө суруйары буолбакка, киһи бэйэтин билиитин бэрибиэркэлэнэригэр эмиэ тоҕоостоох. Оттон дьэ историябытын истэгэтэн көрөр буоллахха, бүгүн 1932 сыллаахха уу көлөтүн норуот хамыһаарын 139 нүөмэрдээх бирикээһинэн Дьокуускайдааҕы өрүс техникума төрүттэммит. Аха, дьэ, онтон бүгүн кимнээх төрөөбүт күннэрэ эбитий диэҥҥэ, бүгүн 1855 сыллаахха Саха сиринээҕи Биэксэл оскуолатын төрүттээччи Виталий Антонович Вонгардскай төрөөбүт күнэ эбит. 1922 сыллаахха саха суруйааччыта, кэпсээнньит, драматург, тылбаасчыт Николай Алексеевич Габышев эмиэ бүгүн күн сирин көрбүт. Оттон көрөөччүбүт оттолорго төрөөбүт күннээхтэр эмиэ аҕыйаҕы суоххут, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибит. Онуттан бу кэнники күннэргэ бүгүн бэҕэһээ Дьокуускай куоракка биллэ сылыйда, ону кытарыттан хаар эмиэ элбэхтэ түстэ. Оттон үгүс улуустарга оннук буолбут буолуохтаах, дьэ бу өрөбүллэргэ бүгүн хассын итиэннэ кэлэр нэдиэлэҕэ халлаан туруга хайдах буолар эбитий биһиги билгэһиппит Тускул кэпсиир. Үтүө сарсыарданан телевизоры көрөөччүлэр. Былаҕасыйанаайап таҕара күнүн бэлиэтээтибит. Бу күн сааһы билгэлиир күн этэ. Ол гынан баран, бу күн түүнүн үгүс улуустарга отуттан тахса градус тымныйда. Күнүһүн да улаханнык ириэрбэтэ. Онон бу сааспыт хаҕыс тымныы соҕус уонна сылыйыы ириэһин муус устар 20 кэнниттэн биирдэ буолар буолла. Билигин муус устар 10 күнтэн 15 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, былырыыҥҥын ахтан аһардахха, былырыын баччаларга сүрдээҕин сылыйа сылдьыбыта. Ол курдук холобура бу тохсус, онус сыһыыларга 10, 8, 9 градуска тиийэ сылыйа сылдьыбыт эбит. Бу 15-ка дылы улахан ириэһин буолбута былырыын, онтон 15-тэн 16-ттан 18-ка дылы кыра тоҥоруу буолан баран эмиэ ириэһин буолбута. Онон былырыыҥҥыны кытта быйылгы ыһыла хайдах да тэннээбиппит, быйылгы ыһылбыт 1963 сылга хайдах эрэ сөп түбэһэр курдук. Дьэ билигин күммүт-дьылбыт бу субуотаар өбүгэ хайдах буоларый? Субуотаҕар үлгэ киин улуустарга түүҥҥү өттүгэр 9-10 градус тымныы, күнүһүн 0 уонна 5 градус тымныы буолар. Кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-15, күнүһүн 1 уонна 1 градус сылаас буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга, Бүлүү эҥэр улуустарга билигин эмиэ тымныы, түүҥҥү өттүгэр 10, 12 градус тымныы, күнүһүн 7, 5 градус тымныы. Ол гынан баран кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ 14-ка 15-ке Түүҥҥү өттүгэр 8-9 градус тымныы күнүһүн 0 уонна 1 градус сылаас буолар. Аны соҕуруулар халуустарбытыгар дьэ манна түүҥҥү да өттүгэр тымныы, ол курдук түүнүн 9-10 градус тымныы буолар бу субуота өрөбүлгэ. Күнүһүн 6-7 градус эмиэ тымныы буолар. Оттон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-7 градус, күнүһүн 2-3 градус сылыйар. Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө эмиэ манна тымныы, ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 18-19 градус тымныы, күнүһүн 6-9 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ өссө тымныйар, манна түүҥҥү өттүгэр 28-30 градуска тиийэ тымныйар, күнүһүн 8-7 градус тымныы буолар. Дьааҥы эҥэр улуустарга эмиэ манна түүҥҥү өттүгэр тымныы, ол курдук субуота өрөбүлгэ 27-32 градус тымныы, күнүһүн 12-11 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30-27 градус тымныы, күнүһүн 1 уонна 3 градус тымныы буолар. Аны Халыман Дигир улуустарга эмиэ манна тымныы, ол курдук субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 18-27 градус тымныы, күнүһүн 10-11 градус тымныы, онтон Сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 27, 24 градус тымныы, күнүһүн 4 уонна 3 градус тымныы буолар. Онтон Архаа Арктика улуустарыгар субуота өрөбүл күн түүнүн 29 градус тымныы, күнүһүн 22 18 градус тымныы, онтон кэлэр сэрэдэ уонна чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 20, 21, күнүһүн 12, 15 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу күммүтүгэр эстиилэрбит симиин салханан бара тураллар. Быйылгы сылбыт эппитим курдук бу күн активно үрдээбит кэмэ. Иннигэнэ сотору-сотору эстиилэр булуохтара ол киһи дьайыыта үрдээ улахан. Билигин дьэ бу субуота күн үрдээ улахан эмиэ манан биэс туохтаах баална охсуу болар. Бу киһиэхэ дьайыыта үрдээ улахан болар. Онон бока диэгин дьиссэринэн сылдьан уонна кыдьаҕас дьоннор ырааппакка дьиэҕит таһар илдьэн эмкитин чугас ылан бэйэҕитин бөҕөргөтүнэ сылдьын диэн сүбэлиибит. Онтон атын күннэргэ Кэлэр вторникалы барыта үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Иериме дьиэни тэрийээччи, көмүс ньээкэ уйан олохтооччу Айыыһыт ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын. Кир хоммотун, дьай далбаарыйдын, ыарыы буулаабатын туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтаныйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ламыт биллэ сылыйдар даҕаны, биллэн турар оттон наһаа сыгынньахтанан кэбиспэккэ, оттон бэйэҕэ доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьан диэн хас сыры аайытын этиллэр, муус устар бэйэтэ этэрин курдук, мууһун уһуннараары дьэ оттон тыалынан киирсэр буолуохтаах. Онтон дьэ үүнэр күннэргэ бүгүн оттон үгүстэр үгүстэр өрүһүтэрдэ буоллахтарына, сорох дьоҥҥуттан үлэ үөрэх күнэ маныаха оттон дьэ күммүтүн хайдах сөпкө былаанныыбытый уонна ситиһиилээх, кыайыылаах буоларга биһиэхэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой бэлэлээхтэр дьоҥҥун-сэргэҕин кытта туох эмэ боччумнаах тиэмэҕэ кэпсэтэргэ табыгастаах күн, дьиэ кэргэҥҥэр баар истиҥ сыһыан эйиэхэ күүс-көмө, өйөбүл-тирэх буолар. Оҕус бэлэлээхтэр үгүһү ситиһэргэ доҕотторун көмөтүн туһан, көрдөһөртөн кыбыстыма диэн сулустар эйиэхэ этэллэр. Санааҕын ханнык да түгэҥҥэ түһэримэ. Игирэлэр, үлэҕэр ыктарыах курдуккун, онтон сылтаан өйдөспөт быһыы тахсыан сөп. Бэйэҕин хонтуруоллан. Араак бэлиэлээхтэр, докумуон эккирэтиһиитэ кыаллыа, айар-тутар дьоҕуру сайыннарарга, сөбүлүүр дьарыкка ылсарга олус үчүгэй күн. Хахай бэлиэлээхтэр үп-харчы балаһыанньата тупсубут кэмэ, сыаналаах мал-сал атыылаһарга табыгастаах кэм, дьоҥҥо үчүгэй сыһыаныҥ бэйэҕэр хас да бүк эргиллэн кэлиэҕэ. Кыыс бэлиэлээхтэр, бу күн табыллыаҥ, эйигин кытта бииргэ үлэлиэн баҕалаах дьон баарын билиэҕин. Сынньалаҥҥын айар үлэҕэ анаа, онтон олус дуоһуйуоҥ. Ыйааһын бэлиэлээхтэр, бары өттүнэн үчүгэй күн, сүргэн көтөҕүллүбүт кэмэ, эргиэн урбаан дьыалата тахсыылаах буолуоҕа. Скорпион бэлиэлээхтэр, салайааччыҥ бииргэ үлэлиир дьонуҥ этиитин болҕойон иһит, барыыстаах этии киириэҕэ, тус олоххор эмиэ үчүгэй өттүгэр уларыйыы күүтэр. Охчут бэлиэлээхтэр, сыалгын-соруккун ситиһэр туһугар туоххун да кэрэйбэккин, барыта кэмнээх буоларын өйдөө, сыыһа-халты туттаҥҥын кэлин кэмсинэ сылдьыаҥ. Чубуку бэлиэлээхтэр үгүс үлэни толоруоҥ, биир идэлээхтэриҥ, салайааччыҥ ону сыаналыаҕа. Үбү-харчыны суолтата суохха барыы сатаама, иэскэ-күүскэ киирэр куттал баар. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр хорсуннук иннин хоту баран ис, санаабытыҥ барыта табыллыаҕа, сатаныаҕа, дьон көмөтүн ылын диэн сулустар сүбэлииллэр. Балыктар элбэх кэпсэтии, санаа атастаһыыта күүтэр. Үлэҕэр-хамнаскар улахан уларыйыы суох, күн икки саҥарыгар техникаҕа сэрэхтээх буол диэн сулустар этэллэр. Горнай улууһун Малтааны нэһилиэгэ урут-уруккуттан уһун үйэлээхтэр уутуйан олорор иһирдэринэн биллэр. Дьэ курдук бу күннэргэ 102 сааһын туолбут Малтааны нэһилиэгин олохтооҕун кытары биһиги коллегаларбыт баран көрүстүлэр. Сиһилии кэлэр сюжетка көрүөҕүм. Малтааны айылҕатын кэрэтэ, салгына ырааһа, дьыл уларыйдаҕын аайы өссө киэркэйэн көстөр. Ол иһин да буолуо, манна уһун үйэлээхтэр былыр-былыргыттан үгүстэр. Ордук уһуннук 107 сааһыгар дылы олорбут 13 оҕолоох улуус аан маҥнайгы герой ийэтэ Анастасия Ивановна Андреева буолар. Онтон күн бүгүн үйэлээх сааһын уҥуордаабыт ытык кырдьаҕас Власий Васильевич Кубаров олорор. 102 саас этэн кэбистэххэ дөбөҥ. Революция эһиилигэр Тоҥуулаах диэн төрдүс Малтааны сиригэр төрөөбүт кырдьаҕас күн бүгүнүгэр диэри дьиэтин иһигэр өйөнөн хаамар, бэл диэтэр хаһыаты, кинигэни ааҕара сөхтөрдө. Тыла-өһө да чуор. Ээ, аҕабыт өйүн уһун үйэлээх. Ийэбит да уһун этэ. Хастарыгар дылы? Төһүүстэрин Аҕабыт арааһа үһүн туолта буолуо. Ийэбит арыычча туолбатаҕа. Ээ, саас диэн үкүү бэйэтин туоҕа буолла. Доруобуйата буолла. Доруобуйаҥ иһин үчүгэй буоллаҕына уһун ааттанаҕын. Мин ону онон сүүһүс сааспын туоллум. Ол ол даҕаны син сөп буолбат. Аҕабыт буоллаҕына араас үлэҕэ барытыгар үлэлээбитэ холкуоска. Суотчутунан, ол бу ларек атыыһытынан, налоговой агенынан. Так, уонна туох дьиэтибиний? Заправщигынан сүүрбэттэн тахса сыл үлэлээбитэ. Кини сэттэ кылаас үөрэхтээх, бу былыргыга оттон улахан үөрэхтэн үөрэххэ киирсэр эбит. Ол иһин ото үйэтигэр бу ол ааҕар суоттуур үлэҕэ итэҕэйэннэр онно олох чиэстээхтик үлэлээбитэ. Маалтааны нэһилиэгин Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна бу 2018 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах ытык кырдьаҕаһын аатын иҥэрбиттэрэ 100 сааһыгар. Кэргэнинээн Анна Тимофеевналыын алтыонтан тахса сыл олорон, 13 оҕоҕо күн сирин көрдөрбүттэрэ. Билигин Власий Васильевич 102 сааһыгар тиийэн олорон, хос-хос сиэнигэр тиийэ, бэһис көлүөнэҕэ диэри удьуора тэнийдэ. Бу буоллаҕа киһи сирдээҕи анала олоҕу олорбут үтүө түмүгэ. Ытык кырдьаҕас аныгы үйэччитигэр кэс тылын маннык этэр. Эдэр ыччат эдэр дьон быһыытынан үчүгэйдик сылдьыахтаахтар туттунан куһаҕан дьаллыкка кыттыспакка хаартылаабакка арыгылаабакка чоччо ханна барыа үлэ булан үлэлээн. Өссө төгүл үтүө хассарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги хассырдаҥа саҥа күн биэри сахалыы таһаарытын бүгүн субуотаҕа көрө олороҕут. Бүгүн муус устар онус күнэ, нэдиэлэ күнөттөн билэн турар субуота. Бүгүн аан дойду үрдүнэн быраат Убай, эдьиий, балыс күнүн бэлиэтибит дьэн санатан өссө төгүл этэбит. Ононтон эҕэрдэлэһэргитин умнумаҥ. Онуттан көрөөччүбүтүгэр бу курдук Хоз маркеттен купон атласпы көрөөччүбүт дьэ долгуйа күүтэбит. Күн хастын биһиги ханаалбытыгар хассыр да 10 чаастан хагалаан сааскытыы диэн телерадио шоу буолуоҕа. Ол кэнниттэн 12 час 15 мүнүүтэттэн биһиги бырааһынньыктааҕы эфирбит саҕаланыаҕа. Онтон бу купонунан оонньотуулара күнүс 3 час 45 мүнүүтэттэн. 45 мүнүүтэттэн саҕаланыаҕа. Дьонун хайаан даҕаны кэтэн көрөөрүн. Дьэ хайа эрэ дьоллооххо наһаа үчүгэй бэлэх, бириис түбэһэр эбитий. Уоннаттан Саталга баар учаастагы ылан, дьиэтэ туттан, баанньык, гараж туттан, олох харахпар көрөн кэлэбит. Дьэ, оттон бириистэрбит өттө биһиги студиябытыгар бааллар, ол курдук дьэ бу көрөбүт, биһиги студия бириистэрбитин биллэрин курдук оттон дьэ бу араас бириистэри барытын эһиги күн хастын аһаҕас эпииргэ дьэ ким эрэ сүүйэн ылыаҕа. Маны то мотоцикл да буоллун, бу шатердар да буоллун, велосипед арааһа, мангаллар, барбекю, ол казан, бile күлүүс набора, оны төте хомуллар остуол, устуул араас арааһынай барыта биһиги студиябытыгар бар, оны жаһасын аһас эфирге хүүрүөхтэрэ. Сынньанарга, сааһы көрсөргө, даачаҕа, итиэнньэттэн оҕуруоту олордорго, онотон дьиэ таһынааҕы үлэҕэ, хамнаска, сынньаналыкка аналлаах сүрдээх үчүгэй бириистэри сүүйэн. Онтон купоммут хомойуох иһин бүгүн атламмат, күн бэҕэһэҥҥинэ атланан бүппүтэ, онон дьэ атласпыт дьон, эһиги дьэ астын аһаҕас эпииргэ дьэ долгуйа долгуйаҕыт ким тугу үүйэрэбитий диэн онтон көрөөччүбүтүгэр саната этибит, ол курдук бу биһиги Весна на НВК диэн акциябыт спонсордара Айар кинигэ кыһата уонна Аргыс кредит кредиттиир хампаанньанан биһи спонсордабытыгар биһиэхэ күүс-көмө буолаларыгар махтанабыт. Биэрэбитин салгыы ыытабыт. Бу күннэргэ муус устар иккис уонна төрдүс күннэригэр Бүлүү бөлөх улуустарын баһаарынай чаастарын үлэһиттэригэр сылын аайы ыытыллар күрэхтэрэ буолан ааста. Буолбут сириттэн Эдьигээн улууһугар Эдьигээҥҥэ. Манна оттон 2019 сыллаахха манна үөрэх башня тутуллан маннык таһымнаах күрэх ыытарга Эдьигээн баһаарынай чааһа элбэх буолан күрэх үрдүк таһымнаахтык ааста. Бу туһунан кэлэ сюжекка көрүөхэй. Аҕыстыы кыттааччылаах биэс хамаанда Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Горнай уонна Эдьигээн улуустарын баһаарынай чаастарыттан кэлэн кыттыыны ыллылар. Үс күн устата байыастар бойуопка таҥастарын кэтии, быыһыыр быаны баайыы, гиирэни анньыы, мини-футбол, магистрал ситимин тардыы, штурмовой кирилиэһинэн үһүс этээскэ тахсыы уонна мэһэйдэри туорааһыннаах 100 миэтэрэҕэ сүүрүү көрүҥнэргэ хамаанданнан күөн күрэстэстилэр. То тэрээһин улахан таһымнаахтык ааста диэххэ сөп. Бу күһүн сентябрьга финальный күрэхтэһии буолуоҕа куоракка, Дьокуускай куоракка. Онно бу кыайбыт үс команда уонна центральный улуустар, заречный улуустар күрэхтэригэр онно киириэхтэрэ. Кэлбит ыалдьыттар Чжипкан аннынан ааһан эбэҥкилии ыраастаныы сиэрин-туомун аастылар. Спартакиада арыллыытыгар олохтоох ырыа-үҥкүү ансаамбыллара эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Күрэхтэһии спорт саалатыгар, баһаарынай чаас тиэргэнигэр уонна Стрыкаловка үрэххэ ыытылыннылар. Үс күннээх уһун, киэҥ, тыҥааһыннаах киирсиилэр кэннилэриттэн хас биирдии көрүҥҥэ бастакы миэстэҕэ тахсыбыт хамаандалары наҕараадалааһын буолла. Биһиэхэ бу Эдьигээҥҥэ бастакытын буолла, ол иһин уолаттарга долгутуулаах күрэхтэһии буолла. Ону бары биир бииргэ түмсэммит бу бастакы миэстэни ыллыбыт. Көрүннэргэ барытыгар үчүгэй кытынным диэхпин баҕарабын. Сорох иккис буоларбар аҕыйах сылтай дьиэһээти хоттордум. Биэс хамаанда көрдөрүүтүнэн бастакы миэстэни Эдьигээн оройуонун баһаарынай чааһын хамаандата ылан, кыайыы өрөгөйүн биллэ. Иккис миэстэҕэ Горнай, үһүс миэстэҕэ Үөһээ Бүлүү улуустарын баһаарынай чаастара тигистилэр. Мария Аполлонова, Саҥа күн, Эдьигээн. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыыбыт, санатабыт бу өрөбүлгэ муус устар 11 күнүгэр дьэ сарсыардаттан биһигини кытары тэҥҥэ Весна на НВК акциябытын тэҥҥэ бииргэ саҕалаарыҥ, биһигини кытары бииргэ буолаарыҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук эрдэ билэр курдук бу күн киэһэ аҕыс чаастан дуобакка күрэхтэһии буолуоҕа. Бу туһунан билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Маныаха биһиэхэ Саха Республикатын дуобакка федерациятын толорооччу директора Аан дойду гроссмейстер Николай Стручков ыалдьыттыыр. Николай үтүө Үтүө сардана. Үтүө сардана. Николай, күрэхтэһиибит кыттыылаахтарын бастаан билиһиннэриэххэ. Уонна тоҕо чуолаан кинилэри таллыбытый? Быйылгы Весна НВК чэрчитинэн ыытыллар добокка матчка киирсиэхтэрэ. Икки төгүллээх аан дойду билиҥҥи действующий чемпион мира, аан дойду чемпиона Андрей Федотов. Амма Балагурутта сылдьар биһи эдэр оонньооччубут. Кинини утары киирсиэҕэ Башкортостантан кэлэр ыалдьыппыт, ыҥырыллыбыт Мурадулло Мрилаев. Бу билиҥҥи эмиэ аан дойду түргэн оонньууга действующий чемпион мира. Мрилаев Мурадулло вообще тоҕонүс сыллаахха өссө аан дойду бастакы чемпиона мира буолбута. То есть алдьархай опыттаах оонньооччу, элбэх билиилээх, уонна элбэх маннык күрэхтэһиилэргэ кыттыбыт, уонна күрэхтэһии именно түргэн оонньууга буолар буолан, кини онно как бы именно специалист, ол иһин кинини ыҥырарга диэн санаммыппыт. Биһи оонньооччубутугар билиҥҥи аан дойду чемпионугар Андрей Федотовка достойный сопротивление күрэхтэһиини оҥорон сөптөөх киһи. Онотон бу оонньооччулардаҕына бу иннинээҕи да биһиги Весна на НВК чэрчитинэн наар сыл аайы бу дуобакка күрэх ыытыллар. Бу нигер оттон оонньообут дьонноруттан ахтан санаан өссө ааһыахпыт. Онтон манна өссө даҕатан этиэххэ наада бу зачетка киирсибэт. Бу көннөрү. Да, бу көннөрү тан табаарыстыы көрсүһүү. То есть маннык туохтаана титул иһин анньаммыт. Олоннор та кыайыылааҕа бириис күүтэр. Кыайыылааҕа бириис күүтэр 100 000 хоккойдаах кыайыылаах именно сертификаттаах, харчынан награда ылыныахтаах. Ону биһиэхэ бу Үүнэр көлүөнэ фонда көмөлөстө. Хас да ырыа айы бу таһылаахтан ыытыллыбыт төрдүс матчка кинилэр төрдүс сылын, төрдүс төгүлүн биһиэхэ өйөбүл буолаллар. Именно бу добот оонньуутун өйүүллэр. Маннык онон биһи кинилэргэ махталбыт улахан. Бу бастаан бастакы матч таһылаах хабаларыгар ол кэмҥэ фонда Үүнэр көлүөнэ фонда салайааччыта билигин правительство председателин солбуйааччы Сергей Васильевич Местников вообще кине көҕүлэһэн ыытыллыбыта. Кинилэр бэлрэ предлагайданнар маннык ыытыахха сөбөбүттэн. Да, мин онно ол кэмҥэ Москваҕа барытым, аны бу маннык матчка кэлэн кыттаҕын да диэн ыҥырбыттара. Аны мин, конечно, үөрүүнү сөбүлэспитим. Аны мин утарылааччым аан дойду сэттэ төгүллээх чемпиона, биһи аатырбыт доводчикпыт Гаврил Колесов буолбута. Матч түмүгүнэн Гаврил кыайбыта. Да, ну тут сыластарда сүүрдүк өйдүүбүн ол матчы билин курдук. Конечно, ханна ыспыппын даже партиялар өйдүүбүн. Жахай. Ата кырдьык бастакы маннык студияҕа матчта, онно миэхэ бэйэбэр да уопсайынан добокчуттарга оннук сонун этэ. Ол иһин бэйэтэ эмиэ маннык туора уратылаах. Уратылаах, аха, бары онньуурга. Билигин хобороттон ол онньугун бэйэҥ төтө өйдүүбүн дигин дьэ хардыылар киниэн оттон көрөҕүн да хобор бу хардыы минник сыһабар билэппин маннык барыхтаатым диэн хобор көннөрөн көрөҕүн да. Онто ол мальча дүү маннык туох элбэх киһи көрбүтэ кырдьык адьахай туох рейтингнаах это аан дойду довольчыттара баһакар эрэ буолка аан дойду довольчыттара бары кэтээн көрбүттэрэ прямой эфире ити тугунан интернет нөҥүө. Онно ол иһин матч кэнниттэн тутутуна бары это ырытыы бята буолбута. Манна ким ханна ыспытын, ким ханна туора возможность баарын көтүппүтүн или там ол иһин как туох это бэйэм эрэ даже буолбакка дьоннор уже ырытаннар ону мин эмиэ көрөммүн холобурун билэбин диэххэ. Оонньууга туһанахтарын хөп буоллаа дии. Салгыы оонньууларыгар аха. Онтон ааспыт сылга биһиэхэ кыргыттар оонньообуттара. Аспыт сырыга 19 сыллаахха буолбута. Онно Матрена Ноговицына оонньообута уонна Польшаттан ол кэмҥэ аан дойду действующий чемпионката Наталья Садовска сүүс харахтаах добокконно киирсибиттэрэ. Быһырыга билин хас харах хоньулары? Быһырыга 64 харах хоньуохтара. Онно эме бириэмэҕэ батта дии? Эмэ бириэмэҕэ олох кылгас бириэмэҕэ онньуохтара 2 мүнүүтэлээх, 2 күндэ билээх. Ата тибаш кириэттэн кэлэр ылдьыппы кине бу чуолаан түргэн дуобакка түргэн программаҕа кини чемпион. Кини түргэн программа билигин билиҥҥи чемпион мира, андыл чемпиона, онно уруттаҕына элбэх төгүлүн бастыы дебютай именно түргэн онньуга. Ол иһин кини дьахай онно тон опыттаах, онно киниэхэ кыдьык бу түргэн онньуга именно специалист. Онон оттон биһи ол бүтэр ыарахан буола дьаһаныммын. Ором нет не тиитарынан биһи Андрей бутон. Андрей бутон кини как бы механавартан боец, а жахайын именно кине туга аны хас бар хас биден настройканан именно кыйыга жулхар. Анан уже икки төгүллээх хаан чемпионаттан тугун түһэн биэрбэтин диэн биһи механыбыт. Онон ол бутер ыалдьабыт, ана кыйа диэн эрэнэбит. Дьонно көттөн биир көрөөччү бары даҕаны бу өрөбүлгэ киэһэ 8 чаастан дьэ дуобакка күрэхтэһиигэ бу ыалдьыппытын кытары биһиги дойдулаахпыт Амма уола Андрей Федотов киистэн дьэ көрүөхпүт. Онон дьэ аһаҕас эпииргэ ким манна бастыгын буолан таххарын оннуттан бу үүнэр көлөнү пуондата туруорбут 100 000 хачына бириэмэтин ким сүөрэн эһиги аһаҕас эпииргэ көрүөххүт. Николай Тобигас биһэкэнэ читабы карьера махтанабыт, отто бу күрэхтэһиибит бэрт үрдүк аһарыгар, оны төстиитер баҕарабыт. Биэрибитин салгыы ыытабыт, ото суббота буоларын курдук, биллэн турар биэри бүтэһигэр эһиэхэ хайаан даҕаны сүрдээх үчүгэй ырыаһыт кэлэн ырыатын бэлэхтиэҕэ ол иннинэ. Ол инниттэн дьэ фэн-шуй туһунан кэпсиэхпин баарабыт. Ол курдук күн бу күннэргэ фэн-шуй күнэ буолан ааспыта. Маны хоттон дьэ фэн диэн тыл суолтата тыал диэн, онтон шуй диэн туох диэн Сүүрүк. Сүүрүк саамай сөп. Онон дьэ бу энергияны харыстааһын буолар фэн-шуй практика үс аҥаар тыһынчыттан тахса сыл кэриҥэ баар эбит Дьокуускай куораппытыгар бу эйгэни үөрэттэр, манна олоҕуран анал сүбэлэри биэрэр специалистар бааллар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөхэй. Муус устар ый былыр-былыргаттан сахаларга дьиэни уоту эти сиини ыраастаны ыйа буолар. Ол эбэтэр муус устар алтыс, 13 чыһыаларыгар диэри эһиги дьиэҕитин уоккутун ыраастаан, эккитин сииҥҥитин ыраастаан, ыраастык аһаатаххытына, бөҕү саҕа бырахтаххытына, дьиэҕитин туустаах уунан сууннаххытына, эһиги бэйэҕититтэн куһаҕан эттиктэри тэйитэҕит. Ону тэҥэ муус устар ыйга ситиһиилээх күннэр бааллар. Үһүс, алтыс, сэттис, онус, 16-ыс, 22-ис, 26-ыс, 28-ыс күннэр буолаллар. Соччото суох күннэр муус устарга бэһис, ахсыс, 17-ис, 20, 29 күннэр буолаллар. Муус устар ыйга элбэх үтүө дьыаланы оҥордоххутуна, дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөстөххүтүнэ, эһиги кармаҕытын ыраастыыгыт. Төрдүс, 16-ыс, 21-ис муус устар күннэригэр эһиги баттаххытын кырыйтардаххытына, хаччына тардаҕыт бэйэҕитигэр. Сөбүлүүр дьарыккытын чиҥэтэн, анал үөрэх туу мастер-класс таастаххытына кэлин эбии харчы аҕалар дьарык буолуон сөп. Уопсайынан муус устар ый үөрэнэргэ, талааны арыйарга үчүгэй кэм. Онон барыгытыгар сайдыыны, арыллыыны, тупсууну баҕарабын. Дьэ ити курдук отон үгүстэр кэнники сылга фэншую сүрдээҕин таҕайар буоллар дьэ көмөлөһөр диэн этэллэр. Тон киһини биллэн тура сааһылаан берер буолаады. Киһи ис энергията ордук чуолаан сааһыламмыт буоллаҕына тон элбэҕи ситиһэр. Оннук. Онтон дьэ салгыы биһиги коллегабыт Евгения Арианова бу күннэргэ Санкт-Петербурга баран командировкаҕа баран үлэлээн кэллэ. Дьэ сүрдээх үчүгэй интэриэһинэй сюжеттары биһиэхэ аҕалла. Онтон дьэ билигин көрөр сюжеппытыгар кини Саха сириттэн үөрэнэ сылдьар студеннары кытары көрүстэ. Ол курдук дьэ Амма улууһуттан төрүттээх Санкт-Петербургдааҕы аэрокосмическай университет манныгы курсугар үөрэнэр Дьулуур Васильевы кытары көрсөн кэпсэттэ. Маныхаттан дьэ Дьулуур бу улахан куоракка хайдах кэлэн олохсуйбутун, үөрэх хайдах баран иһэрин, онуттан бу үөрэххэ хайдах киириэххэ сөбүн кистэлэнэрин үллэстэр. Амма лицейин выпускнига Дьулуур Васильев былырыын биир кэлин экзаменын ситиһиилээхтик туттаран, Санкт-Петербург куорат биэс үрдүк үөрэх кыһатыгар докумуонун туттарбыта. Олортон Санкт-Петербурдааҕы государственнай аэрокосмическай университетын прикладной информатика кафедратын талан, устудьуон аатын ылан, билигин бастакы курска ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьар. Мин бэйэм бабаана уже тохсус класстан Санкт-Петербурга киирэбин диэн сыал туруорбутум. Уонна ата ЕГЭ-ҕэ бары оскуолалар курдук эмиэ учууталлары кытта бэлэмнэммитим. Оннук араас туохтарга курстарга сылдьыбытым. Салта игин быһылааҕа өйдүүрбүнэн. Самый элбэх баала математикаҕа ылбытым. Онно математика учууталыгар махтаныам этэ. Мария Павловнаҕа. Прикладная информатика диэн ата разносторонний туох диэхэ учуутал да буолуохпун сөп, программист да буолуохпун сөп или веб-дизайнер тугу баар табыахпын сөп диэппай, ол иһин ону талбытым. Дьулурга аан бастаан маннык улахан куоракка хайдах олорорун саҕалаабытыгар киниэхэ чугас дьоно көмөлөспүттэр. Бу Питерга ааспыт сыл август бүтүүтэ кэлбитим. Онно манна убайым баар этэ, ол иһин киниэхэ бастаан олорор этим. Бииргэ төрөөбүт убайым. Ийэбин кытта кэлбитим. Ийэм манна 2 неделя буолан баран барбыта. Потом убайым адаптацияланарга ынырык көмөлөспүтэ. Киниэхэ эмиэ махтал диэхпин баҕарабын. Ийэм эмиэ көмөлөспүтэ. Быйыл оскуоланы бүтэрээри сылдьар выпускниктарга үөрэх туттарсарга хайда бэлэмнэниэххэ сөбүн туһунан кини сүбэтин истиэҕин. Үөрэххэ киирэн баран одногруппниктаргытын кытта үчүгэйдик билсин диэри гынабын. Тоҕо диэтэххэ, онто доҕордоох боор иһин быдан үчүгэй буо. Уонна доҕордору кытта Питеры кытта күүлэйдээн Питеры билэн, Питер культуратын үөрэтэн сылдьыахха сөп. ЕГЭ-ҕэ олус үчүгэйдик бэлэмнэниэххитин наада. Оҕолор биһиэхэ дистанционный буолан туох ЕГЭ бэлэмнэниитэ ыарахан баҕайы буолбута ааспыт сылга. Хас биирдии бэйэбититтэн тутулуктаах этэ. Билигин очнайга тахсан эрэлэр быһыахтыы, ол иһин үчүгэйдик бэлэмниэхтэрэ диэн. Мин бэйэм буоллаҕына ЕГЭ сборниктарынан үөрэммитим өссө Ютубка ынырык элбэх видео бар, олус көмөлөспүттэрэ ол Ютуб видеолара. Ата уонна учууталларым көмөлөспүттэрэ диэххэ. Бу билин холобура одногруппникпын кытта хос снимайдых дьон олус улахан хос диэххэ та туспа квартира курдук хос икки диваннаах, хос ыскааптаах, остуоллаах уонна холодильниктаах. Онтукайбыт биһиэхэ 10 тыһыынча буолар, ол хас биирдиибититтэн 5 тыһыынчаҕа снимайдыыр дьон. Центрга баар. Үөрэнэр сиргиттэн чугас буолар. Үөрэнэр сирбиттэн 30 мүнүүтэ хааман тиийиэхпин сөп. Дьулуур аны 4 сылынан үөрэхтэнэн, идэ ылан төрөөбүт дойдутугар үлэлии кэлэр былааннаах. Бу курдук Санкт-Петербург куоракка Саха сириттэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннарга үөрэхтэригэр ситиһиилэри баҕарабыт. Саҥа күҥҥэ анаан Евгения Арьянова, Виктор Олесов, Санкт-Петербург. Дьэ курдук биһиги Саха сирин ыччаттара Санкт-Петербург эрэ буолбакка, киин бу Россия киин куораттарыгар итиэннэ тас дойдуларга сүрдээх үчүгэйдик үөрэнэ сылдьалларын көрөн киһи астынара көрөр. Оннук. Оттон Чурапчыга сэлиэнньэтин олохтоохторо Хардаһыпската дьиэ кэргэн, көлүөһэлээх дьиэ туттаннар Россия араас муннугар дьаннар ынньанандар уонна биллэн турар кинилэр дьэ спорт араас көрүҥүнэн дьарыктаналлар эбит. Онтон кырдьык даҕаны бу көлүөһэҕэ баар дьиэни биһиги кииннэргэ көрөр, киинэҕэ көрөр эбит буоллахпытына, дьэ биһиги аттыбытыгар эмиэ оҥостоллор эбит. Хас биирдии улууска, нэһилиэккэ, түөлбэҕэ киэн туттар, бигэ туруктаах ыала бар болар. Ол курдук Чурапчы нэһилиэгэр спортивнай тоска Кардашевскайдар дьиэ кэргэттэрэ 2020 сыл түмүгүнэн бастыҥ дьиэ кэргэн анал аат хаһаайыттара буолаллар. Ольга Георгиевна баһа сыгырдык сырдатыр. Биһи булааны биэс оҕолоохпут, түөрт уол, оны бир кыз. Биһиги дьиэ кэргэн араас конкурстарга кыттабыт. Оскуола аатыттан, детсад уһуйаанаттан, ТОС спортивный аатыттан, онно бухатырытааты булааны улуснага кыттыбыппыт. Отец года 2021, онно биһи папабыт номинациябыт ылбыта, активный отец. Улахан дьиэ кэргэн спорт араас көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктанар. Улуус даҕаны республика да таһымыгар ситиһиилэрэ үгүс. Көстөр курдук былаана бу улахан уолбун, орто уолбун кытта былаана туох диэн бу доводчиттар уонна хоҕотох мааны кыспыт былаана полевой стрельбаан дьарыктанар. Манна улаана республика, Россия уонна соҕуруу дойдулар тохторо медаллар бааллар. Маны тэҥэ иллээх дьиэ кэргэн сайын ахсын бэйэлэрэ оҥорбут көлүһэлээх дьиэлэринэн Россия араас муннуктарынан айаннаан сири-дойдуну көрөн сынньанан кэлэллэрин туохтааҕар да ордороллор. Онтон бу дьиэбин иллэрээ үс сыллаҕа туладым. Бырсыап атласпыппыт. Кылаайна каркас оҥорон хаалаабытым. Онтон саһыыры уже таһырдьа таһааран обшивкалаан бүтэрэн Манчаары квартирата дьаммаҕа ол сыл бүтэрбитим. Маны от көмүгэр эмиэ барын көмөлөһөр. Бастаан ыччаттар эмиэ хайгыллар этэ. Тоҕо миэхэ наадынан маннык онтон тиэн турбуппут күспүтүн онтон наһаа да үчүгэй эбит диэн баран. Оттон манна хаам үчүгэй плюһа диэн бу дьиэ пулана автономнай электричестволар солнечный панельнар аккумуляторын иитэр уонна бу туохтаах электричествота бар. Онно мон телепени ииттэрэллэр, хайыллар түүҥҥэ түүн уот бар, колбу уот умайар. Оттон быйыл «Семейный автомобиль» федеральнай программанан сэттэ миэстэлээх Соболь массыына ылан үөрүүлэрэ үгүс. Сатабыллаах хаһаайын саҥа массыынатын өссө табыгастаах гына оҥорон, чочуйан биэрбит. Онно бу кириэһэти оланы утары хайыскалаата. Ону бу киһи косутун айныыр этэ. Оннук айныырга табыга суох тимэ киппитим. Онно иннигэ остуолун булан бу иннигэ көһөрөн биэрбитим. Бу курдук аныгы көрүүлээх эдэр ыал оҕолоро бары өттүнэн сайдыылаах, билиилээх-көрүүлээх дьон буолан тахсалларын туһугар улахан болҕомтолорун уураллар. Саҥаттан саҥаны айан-тутан олоххо киллэрэллэр. Ольга Ноева, Эдуард Макаров, Саҥа күн, Чурапчы. Ааспыт ый биир саамай чаҕылхай тэрээһининэн онтон бары даҕаны билэр, күүтэр, кэтэһэр Далбар Хотун күрэҕэ 13 төгүлүн буолан, буолан ааста. Манна республика үгүс араас улуустартан кэлэн сүрдээх үчүгэйдик кытыннылар. Онтон Кыайыны биһиги коллегабыт Сардана Атакова кыайыны иһитиспитэ. Маныхаттан биһиги корреспондеммыт Дьулус Иванов бу кыайыылаахтары көрсөн кэпсэтте. 13 төгүлүн ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэтээҕи Далбар Хотун күрэс кыайыылааҕа Томпо улууһун Кириэс Халдьаайытыттан төрүттээх Сардаана Атакова буолла. Кини биэс оҕолоох, 12 сиэннээх, бэйэтэ булгаахтарынан үлэлиир. Атаковтар улахан хаһаайыстыбалаахтар, 30 хороҕор муостааҕы үөр сылгыны, сибиинньэлэри, кууруссалары иитэллэр. Хортуоска үүннэрэн сир аһын хомуйан эбии дохуоттаналлар. Күрэххэ кытын диэн култуура дьиэтин дириэктэрэ Альбина Баланова эппит. Бастаан сөбүлэспэтэҕим бу маннык улахан конкурс эппиэтинэстээх, эппиэтинэстээх уонна түбүктээҕин билэр буоламмын дьулайа санаабытым. Ол иһин аккаастаабытым. Онтон иккистээн эппиттэригэр сөбүлэммитим. Кулуппут киинэ бэйэтэ бу сразу группа тэрийэн бу миигин бэлэмнээн бэлэмнээн барбыттара. Бу бэлэмнэнэрбитигэр биһиэхэ бу нэһилиэк барыта турунан, бары көмөлөһөн, наһаа үчүгэйдик поддержкалаан, тэрийэн, алҕаан ыыппыттара манна кытта кэлэрбэр. Сардаана Семеновна иистэнэрин сөбүлүүр бэйэтэ ательелаах, маҕаһыыннаах итиэннэ суша астаан атыылыыллар. Ата бу наһаа үчүгэй статуэтка бэлэхтээтилэр, диплом биэрдилэр уонна наһаа үчүгэй бириис биэрдилэр. Бу нөмүгү хлебопекарня наһаа үчүгэй бириис туттаран, 120 тыһыынчалаах путевка туттарда. Золотое кольцо России диэн икки киһиэхэ путевка биэрдэ. Биһи онон бу, бу күһүн күлэйдии кэргэмминээн күлэйдии барар былааннаахпыт. Билигин уже ыйыталаһан, билсэ сылдьабыт. Далбар Хотун күрэскэ тыа сиригэр олорор биэһэнтэн 60 саастаах хотуттар кытталлар. Кинилэр олохторун суолун булбут иккиттэн элбэх оҕолоох, сиэннэрдээх, тыа сиригэр үлэлии-хамсыы сылдьар дьиэ кэргэн ийэлэрэ буолуохтаахтар. Аны биһи ийэбит кыттыбыта биһиэхэ холобур олус үчүгэй биһи дьиэ кэргэҥҥэ наһаа сэргэхситэр. Бу аҥардас бастакы тухтара этэй? Бастакы түһүмэхтэрэ онлайн голосование этэ дии. Приз зрительских симпатий диэбит курдук этэ. Ол онно Инстаграмҥа куоластаан дии түүннэри күнүстэри манна утуйбаккабыт иккис миэстэ буолбуппут дии. То биһи маамабыт манну чылай така достойный далбар хотун буоларга дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ кини куруук бэйэтэ активнай позициялаах, биһи дьиэбит иһигэр мотиватор диэххэ сөп кинини. Мин бу бастаан бу конкурска кытта кэлэрбэр олох бэйэбин манна кыттыам эрэ дии санаабатаҕым. Бу конкурска дьиҥнээх далбар хотуттар, нууччалыы эттэххэ избраннай эрэ дьоннор кэлэллэрэ буолуо дии санаабытым. Ол гынан баран билигин кыттан бараммын, Киһи кыттыан сөп эбит, онон бу хас биирдии дьиэ хаһайката, ыал ийэтэ, бэйэтэ далбар хотун буоллаҕа дии. Ол иһин кэлэҥҥит кыттын, киһи куттанара суох эбит. Наһаа үчүгэй, оҕолоргутугар үчүгэй буолуо, бэйэҕит кэнники саныы сылдьаргытыгар үчүгэй буолуо. Онон хасса суох кэлэн кыттан иһин диэммин ыҥырыахпын баҕарабын. Саха дьахтарын дьоһунун, уратытын, кэрэтин, талаанын көрдөрөр күрэс баарыгар махтал маанытын аныыллар. Саха далбар хотунун истиҥник биһиги ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Джулс Иванов, Александр Жуков. Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл санатабыт. Бүгүн доттон биһигини кытары тэҥҥэ аһаҕас эпииргэ тотальный диктант күнүн бэлиэтэн дьыктаан суруйаргытын умнумаҥ биһигини кытары бииргэ буолуҥ. Онуттан бүгүн биир бэлиэ түгэнинэн оттон бу буола турар кикбоксиҥҥа күрэхтэһии түмүктэнэр. Оннугута Россия чемпионата бүгүн түмүктэниэҕэ окертэн дьабары олороммут ручкабытын лиспитин бэлэмнээн бараммыт тотальный дьыктаан хуруйахпыт нууччалытынан онон дьэ бэйэбитин бэрэбиккэринэн тургутан көрүөхпүт. Суббота сарытын үөрэ көтө көрсөбүт, онуттан өрүү да буоларын курдук биһиги субботаҕа ырыаһыттаах күммүтүн көстөөччүбүт. Оннук. Дьол курдук бүгүн биһиэхэ субботабытын киэргэтэ, оны биллэн турар хайаан даҕаны ырыаҕын манна истиэхпит диэн Эрчим бүгүн биһиэхэ сады Үтүө сардана. Көрсүбэтэхпит тараатта курдук. Онуттан студияга тэммэтэх ыраатта. Бу буолбута буолла да. Буолан Хылтан орто не? Дьэ тугу үлэлии хамдыгы дьаҕаны билигит бу күннэргэ? Оттон театрбытыгар үлэ күөстүү оргуйа турар эстрада театрынан бу соторутааҕыта Мааппа диэн хаҥа спектакльбит турбута. Ол испэктээкилбитинэн аа-дьуо кыра-кыралаан чугас улуустары кэрийтэлии сылдьабыт. Бу кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ Намҥа, Покровскайга тахсыахтаахпыт. Дьон сэҥээрэр аҕай дии ити Мааппаны. Бу атаһаха куттаах бэйэтэ даҕаны били көстүбэти билбэти мистическэй соҕус ис хоһооннооҕу көрөрүн сөбүлүүр. Онон бэйэтэ даҕаны хайдары табыллыбыт испэктээкил онон бэйэбит даҕаны астынабыт. Ата эн туох оруолга баргыный Мааппа? Мин буоллаҕына көрөрүҥ. Киһи киһи кэпсээбэт оруола хайдах. Үчүгэй үчүгэй диэххэ Мааппа өлбүт аҕатын оонньуур. Интэриэһинэй эбит дьэ. Буоллун. Эп онтон ити үлэҕэр таарыйыахха дии эн ырыһып быһытынан оттон биһи намно эйигин билэн бэдэрээҥҥэ да барарын чугаһаата быһыла. Ото бу артыыстыыр сыанаҕа бу театр артыыһын курдук оонньуур буоллахха чэ төһө ыарахан эбит эһиэхэ? Бастаан онтон лаппы ыарахан этэ. Биһи микрофон тута-тута үчүгэй көстүүм кэтэ-кэтэ ырыаларбытын арыллыы сылдьыбыт дьоннор буоллахпыт дии. Онтон испиктээкилгэ оонньуур, испиктээкилгэ бэлэмнэнэр туспа атын эйгэ. Ыллыҥ даҕаны образкын булбаккын, ыллыҥ даҕаны оруолгар киирбэккин. Бу өр баҕайы үлэлээн, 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 үлэлээн тугу эрэ булаҕын. Онотон биһи эстрадный артыыстар буоллахпыт, драма артыыстар буолбатахпыт. Ол иһин арый даҕаны биһиэхэ ыарахан. Ол эрэн онто иһин культура гени үрэхтээх дьон үксэ үлэлиир буоламмыт арый даҕаны онно көмөлөһүннэрэбит үрэхпит. Отон дьэ үгүс артыыс бу пандемия кэмигэр бириэмэтин халтайга бараабакка дьэ ырыа бөҕө хоруйдулар. Айаҕа хайдах айтты ырыалары? Аты мин бэйэм музыка гин айбат буоламмын оннук элбэх ырыаны айдым диэн этэр кыам суох олор эрэн били былырыын эһиэхэ кэлэ сылдьаммын альбоммун бэлэмнээбит киһи диэбитим дии. Дьэ билигин силигин хитэн ырыаларым үксэ ырыаларым оһолунна фонограммалара. Аны дьэ билигин записьтара хааллылар онон аа-дьуо бириэмэ көһүннэрэр биирдии-биирдии устаммын күһүн игин туоҕар улахан программа дуу альбом тутаһарыахпын баҕарабын iTunes иҥиннэҥҥэ Билигин сотору кэмнэн саҥа ырыаҕын истиэхпит эрэл диэн саҥа ырыа аха эн холобура бу ырыаҕа бара миниинэйтиэм этэ ырыаҕын хайдах талаҕыный эн бэйэҥ көрдөһөн ылаҕын дуу эбэтэр эйиэхэ анаан биэрэллэр дуу хайда эрэ эрчим ыллаабыт ырыата киһи дууһатын олохтоон шүтүк киирэр ырыалар дьэ барыта. Баһыыбалын. Оттон хаһан даҕаны бэйэм көрдөөбөппүн. Ырыа иһин биир тыынар тынаах курдук буоллаҕа. Туспа эйгэлээх, бэйэтэ хайда эрэ эйигин талаары булааргын даҕаны иһин биир булар. Ол иһин иһин бэйэтэ хайда эрэ бэйэм бэйэбитин булсабыт. Ыллым даҕаны хатаан ыллаабаппын бу эн хаҥа диэтин гынан баран хаһан эрэ былырыын дуу Мишаҕа кэлэммин беседкаҕа олорон ыллаабытым. Хадда эрэ өр баҕайы иһилигин, хорох ырыалар өр баҕайы буолан оҥоһуллаллар. Тоҕо эрэ түргэн баатык тахсан кэлбэттэр хорохтор. Орохтор бу түргэн баатык бээлерин тыыннарын буланнар тахсан хаалаллар. Орохтор була өрбө иитиэхтээн иитиэхтээн бараннар 3-4 сыл ылланан бараннар биирдэ киэҥ эгэҕэ таххаллар. Онон бу ырыам эмиэ 3-4 сыл иитилиннэ. Ону бэйэм наһаа чугастык саныыр ырыам. Хас биирдии да киһи һин биир хасыҥытыыр эрэллээх, һин биир түһэр тахсар күннэрдээх. Онон бэйэм бу ыарахан кэммэр кэлбит ырыа буолан эрэ маанылаан, маанылаан, иитэн, иитэн, иитэн дьэ силигин ситтим быһылаах диэн таһаарары сылдьыбыт. Отоннук өр кэм устатыттан иитиллэрэ буолуо, оттон чочуйуллан биэрэр буолааччы. Маннык этэргэр да бile түһүүтүн тахсыытын куоласкатын да оонньуургар эмиэ бартын ону күн ахсын илдьэн эрэ төбөҕөр иһин бир ылда сылдьар буолуохтаах. Отон ону наһаа тупсаран ин оҥоро сатаабаппын мин ырыаны. Хаамай ырыаҕа миэхэ дууһата баар буолуохтаах диэн. Мин оннук айылаа ол күүскэ баайыллаан долоһутан игин буолбакка эрэ киэргэтэн буолбакка эрэ эрэ киһи иһиттэҕинэ тугун эрэ таарыйар, долгутар буолуон наада. Урут бу ырыаны хаста да записьте сатаабытым. Ону бэйэм иһиттэхпинэ хадары бэйэм долгуйбат, долгуйбат этим. Ол иһин чэ бириэмэтэ кэлэ илик быһылаахтыын ууран кээспитим. Онтон бу кэлин гастролларга эгин ыллаан-ыллаан ханна эрэ иһиппит дуу диэммин бу дьэ кэлэр нэдиэлэ эҥин таһаарбыт киһи диэн былаанныбыт. Ото эттиҥ дии альбом бу силигин хитэн тахсан таҕыста диэн. Аха тахсан эрэр ото уже бэлэм хатар буолаа диэн. Музыкалары бэлэмнэр. Хас ырыа киирдэ? Хас ырыалаах Ото билиҥҥи туругунан 12 ырыа бар. Ааспыт нэдиэлэҕэ дьүөгэм Далаана мен биир саҥа ырыаны бэлэхтээбитэ. Үчүгэй баҕайы һааскылыы ырыаны. Ону бу һааспытын ситэ муус устар бүтэ илигинэ ол ырыаны эмиэ таһаарбыт киһинэн баҕа санаа баар. Ону таһын биир ырыа хороҕор хапырыыстыыр, хороҕор уһуур, кэҥиир. Ону хайдах бу ыллым да таһаарыам диэн кыайан кэһэппэт. Онон музыката хайдах табылларынан тон баҕарабыт бу ыйга таһааран Туло дьоллоох киһи эбиккин диэн ол доҕотторгуттан инник ырыалары олох бэлэхтии тураллар бээлэрэ. Бэйэтэ кэлэ турар эбит Көтөн кэлэ турар түмэнэх бартын кэлиэхтээх буолан иһин биир ыланыахтаах буолан иһин биир киһи кэлэр буолуохтаах. Ото чебет этэр бэйэтэ булар диэн. Атын ырыа хас биирдии ырыаһыт ылламмыт ырыата бэйэтин оҕолорун курдук буоллаҕа дии. Ону холобура иитааччылар хороҕор хаамай ырыаларгытан ханныгар дороҕону игин диэн. Ону хайдах даҕаны холобура Алена оҕолоргуттан бу оҕобун ордоробун диэн кыайан этэр кыаҕым суох буоллаҕа дии. Ол иһин ону эмиэ ырыаны талбаккын. Ырыа иһин биир периодтардаах холобура уон сыл түтүгэр бэйэҥ наар толорор ырыалардааххын. Онтон бу билиҥҥи кэмҥэр наар толорор ырыалардааххын. Маннык кэлэ турар. Кэмиттэн кэмигэр. Кэмиттэн кэмигэр. Дьэрчим онотон бүгүн хаста да биһэкэрэн ыжыттаабыккар биһиги махтанабыт. Онотон дьэ били эйигин кытары астына дуоһуйа билигин дьэ өөр-дөөр ииппит ырыаҕын билигин биһиги үөрэ-көтө истиэхпит. Үс сылы бэлэмнээн таһаарбыт дьэ эрэл диэн ырыаҕын бүгүн биһиги көрөөччүлэрбит иннигэр. Оны тоол ырыанан биһиги бүгүҥҥү хассыардааҥы субботатааҕы хаста да бүтүн түмүктүүбүт. Күнүс тата саха телевидение кытары бииргэ буолуҥ. Оны күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл ханатабыт. Сарсын сарсыардатан дьэ Весна на НВК акцияҕа акция праздниктааҕы эфирин көтүппэккэ көрүҥ биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Инникигэ эрэллээх буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Харахтар бар күн халлар бит мичери Суруктар бар тыл сипсийбит ырыатын Ытыскар бар ырасанан сыллаһын Кыайан сиппет сулус болбут ырагын Мин билэбин эн күүстэххин дойдуну өйүр кыахтааххын Эдэр сүрэх ити ханын уматаҥҥын сүйэр кыахтааххын Тоҕо оччоҕо бу билигин олороҕун Аһар күннэри түннүгүнэн көрөҕүн Туруй, тутуй ыра санаымытын Иттэҕэй барыта эн илигэ. Сарбахта бытын чери Санарға быт саналаргар сырдыгы. Толкуйда.